Lailun thuthang a rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini November ni 24, 2025, tlawngkan nikhat zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan mi pawl tla cu Thantlang peng ah poisuak thu an rel. NCC le Salai Ngepi Thian Uk Thang. Sakai ramṭhen ah ralhrang 80 an thenfai. Israel bomb thlaknak in minung 24 an thi ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Thantlang peng ah poisuak thu an rel. Chin ramkulh Thantlang peng sung i a himnak hmun pakhat ah hmunram um tualsung mipi pawl cu palpua bomb lak sung i an him tlang theihnak ding telin hramthawk ṭhansonak training cu November ni 12 ihsin ni 24 sun tiang an tuah thu Network for Chin Community Development NCCD cun November ni 24 ah thusuah an tuah. Tualsung mipi pawl thawn training an tuah tlangnak ah hramthawk ṭhansonak thuhla, ramkhel thu, zatlang nunnak thu, sumdonnak thu, kiangkap boruak thu, democracy lamzin thu, milai covo ngah theihnak thu, hmunram dan le dun thu, hmunram lawngmi dan le dun thawm hmalaknak an neih ding thu, NCCD i tumtahmi Myanmar ram sui lo thlo pawl thuhla, social media lak sui sin kilhimnak um theihnak ding thu, palpua bawm lak sung i an him theihnak ding thu, FPIC thu, UNDRIP thuhla pawl an rel tlang. Cui tlun ah Chin ramkulh Thantlang peng tlangte, tlangkhua pawl ah Community Development CD project siseh, Chin ramkulh Mindat peng sui project pawl a takin tuahsuak theinak ding thu pawl telin poisuak thurel tlangnak an neih thu NCCD lam cun an sim. NCCD tla cu 1995 kum i an rak thok i Chin ramkulh sung ṭhansonak ruat in hnaṭuantu pawl kom an si vekin 2001 kum hnu ah cangmi ramsung buainak ruangah Beunak Hall in Chin raltlantu pawl hnen i an ti theinak zawn in ei in bawmhnak petu pawl kom an si. NCC le Salai Ngepi Thian Uk Thang Election in a thawkmi kan rampi ramkhel thu buainak pawl cu election thawng in a cingfel ding timi thurin a um nain kan i cun atu vek boruak ah mipi aiawh i awsuah theinak Chin Party a um ṭul timi ruahnak zawn ah hrambunh in NCC cu a hram rak ṭauhmi a si. A tawinak i kan sim a si ahcun Chin mipi in political platform kan neih a ṭul timi thurin par ah ṭhumawmi a si. Election hrangah party rak dimmi a si lo i ramrian tualrawn i miphun aiawh theinak ding hmuitinhmi sawn in a thawkmi a si. Cutin duhdan bang aw lo hmanhseh, duhmi bang awtu pawl hmunkhat ah to tlang in Chin Party thar NCC a rong suahnak a si. A teltu pawl i sulhnu zoh tikah CNLD Pu Than le Ho pawl, NLD Pu Su Ṭhet le Ho pawl, USDP Pu Hung Ngai le Ho pawl le NUP Dr. Vum Liam Thang le Ho pawl tiin political background dangdang kan si nain Chinram damnak dingah Chin Party rori a ṭul tiin meeting i cabuai cum pha elo cingin fehtlang thawkmi kan si. Atu fang ah Chin ramkulh i mipum tam sawn cu ralken in harsa kan ti tikah party hmanh in UN pawl kom phunphun, INGO tampi, humanitarian pawl kom pawl thawn meeting tuah theinak kan nei i bawmhnak sangka pawl kan king theimi hi political platform Chin party kan ding ngahnak theira a si. Rei lo te ah election a um thlang ding ti a si. Chin party in kan lut ah a ṭha maw? A ṭha lo ti kan el awk ciamco hnu ah miphun hmailam suang tuahnak in election i kan tel ve mi hi kan ram hrangah alternate option a si tiin election a um ding. Election a um ding an tinak sanglam Chin ramkulh hmun zate ah NCC in palai hmin kan pe. Asinain Election Commission in kan candidate pahnih cu an hnong i atu ah NCC in candidate 26 thawn election tel ve kan tum. Chin ramkulh ah vote pek theinak ding cu Hakha le Tidim lawng ah a si i thlanglam Laitlang ahcun election tuah hrih lo ding ti a si. Falam, Tonzang le Thantlang cu election tuah ding ti a si nain Pat 1 le Pat 2 aa tel fawn lo. Pat 3 tiang tuah ding a si an ti i January thlacel lam ah si dawh a si. Asinain tuiṭum i election cu danglamnak cu tu hlan i rak hmang FPTP system lawng si loin RP system thawn cawkrawimi a si hlei ah form 15 thawn ralkem pawl in vote pek a theih tiah upadi a suah. Cutikah Hakha, Kali le Yangon tivek hmunpi pawl i thlengmi Falam ralkem pawl i vote an pekmi lawng hmanh in election cu a tlamtling thei tinak a si thlang. Falam fekfek ah vote thlak in election tuah a ṭul lo tinak a si ko. Cutin tling bang sehla te MP pawl in ziangtin an tuah thei cuang ding timi thusun ah a um thei. Phun hnih in sim a thei. Bulpak zong le party zong tiin bulpak zong in remdaihnak hrang karlak palai a si thei. Mipi palai ṭuanvo thawn tundin salnak lawng si loin ramtang le rampar cabuai par i thurel tlang theinak dingah karlak in cangvaitu khal a ṭuan thei. Party zong cun MP timi cu upadi tuahtu a si tikah kawrong in hnaṭuan har tu hnakin ram hrim miphun i piangvo upadi ti ve ramkulh le ramṭhen. constitution thu ti ve, ethnic federalism kalhmang upadi ti ve, tlangmi pawl hrang i leiram upadi ti ve, ram ṭhat tik i hman chih thei dingmi pawl hrangah lamzin sialmi upadi tuah zuam dingmi hi kum nga hmanh in a daih zik lo. Ṭuan ding a tam tuk. Curuangah ramsung hmun tinkim i a thlengmi vote pek theinak form 15 a rak tuah zotu Falam ralkap pawl in thaisun November ni 25 ihsin November ni 29 karlak ah advance vote pek thei thlang ding a si. Cumi hrangah NCC khal kan um. Mihlum pawl kan si ko. A thar son in bet rero nawn loin kan sulhun an thei cia thluh pam ko ruangah vote nan pek tikah rin um vapual nupa zuk cuangmi NCC kha hngilh lo ten aw tiah ka lo sim ta si cu tiah NCC le Salai Nge Pi Thian Uk Thang cun a tlunlam vekin a sim. Sakai ramṭhen ah ralhrang 80 an thenfai. Sakai ramṭhen khin U Peng Sui hmunram nor ralhrang pawl cu rapthlak takin kan rak do. Ralhrang hmunram nor lan theitu khal an um nawn lo. Hmunram nor ralhrang pawl nasa takin kan rak domi ah ralhrang minung 80 nakin mal lo an thi i ralhrang lam hriamhma ah an tam tlun ah ralhrang pawl he sim meithal zun 29 le cerek tam zakhal kan laksak ngah tiah Khin U Peng Sui cangvainak tuahtu PDF cun November ni 24 sun ah thusuah an tuah. Ṭangrual mipi ralkap pawl an sim dang vek a si le November ni 23 sun hnu nai 12 hrawng ah Khin U Peng Munghla khua sung ah nili sung caan karlak sung umhmun khuartu ralhrang pawl cu Pinṭhang Pyusawṭhi kua lam ah thazaang mipum 180 hrawng thawn puarthau zetin hmunram an ra nor. Cui ralhrang pawl cu kan i ṭangrual mipi ralkap pawl in nasa takin kan rak do. Thuneihnak latu ralhrang le kan i ṭangrual mipi ralkap karlak i dohawknak ah ralhrang minung 80 hnakin mal lo an thi. Hi ralhrang pawl hi burkhat i kan thenfaimi an si lo. Hrekkhat cu motor lamzinpi kap le hrekkhat cu fangphunnak hmuan pawl ah kan thenfai. Ralhrang ruak hmuh ding an um celcel. Ralhrang pawl cu an rualpi dang pawl in an ruak an lak ngam lo ruangah November ni 24 sun tiang ralhrang ruak pawl cu fangphunnak hmun pawl ah an um lai. Thuneihnak latu ralhrang council pawl cu Munghna khuasung lam ah dung an sip thlu. Tu tiang ahcun khuasung ah an um hrih lai. Khualiang khal an suak ngam hrih lo. Dohawknak sung i ralhrang lam mithi le hriamhma an tam tuk ruangah ralhrang pawl cun raldohnak vanzam siseh, drone thawn dohawknak a suahnak hmunram pawl ah bom an thlah. Dohawknak sungah ralhrang lam mithi le hriamhma an tam. Mithi le hriamhma an tam tuk ruangah hmailam an panh thei nawn lo. Ralhrang ruak pawl cun rualpi ralhrang dang pawl in an ruak an la ngam hrih lo. A tlun i hmunram no ralhrang rat dohnak ah ralhrang pawl hnen ihsin nga cimmi pakhat, MA1 pahra, MA2 pathum, BA 100, 60 mm commando singpio pakhat, MA3 pali, MA4 pakhat, G3 pali, MAS sniper pakhat, MA1 pakhat, cerek le raldohnak hraihman poimawmi kal tam kan laksak nga. Hi ralhrang hmunram nortu pawl tla cu Kambalu peng Sui Byuha 332, Khanai ah 111, Kambalu Pyusawṭhi pawl thawn komkhawm in an dinmi pawl an si. Cui hmunram nor ralhrang pawl cu kan i ṭangrual mipi ralkap pawl an simi number 2 Suibu District, number 3 Battalion, Khin U peng Sui cangvainak tuahtu pa kha pa, Ṭaine pakhat, Ṭaine pahnih, Ṭaine pathum, Ṭaine pali le panga pa kha pha, Khin U peng pa la pha, Khin U peng Sui cangvainak tuahtu PDF pawl ṭangkhawm i kan domi a si. Tufang ah hmunram thanhlimnak kan tuah thluh hrih lo. Ralhrang pawl cun a sawsawh in bom in thlak ciamco ruangah kan i mipi ralkap pawl caan karlak sungnung kan sip law hmunram thanhlimnak felfai kan tuah hnu ah ralhrang thizat cakci kan theih leh ding. Leilam ah boruak a sosang zet lai tiah dothlennak sualtu ṭangrual mipi ralkap ram cun an sim. Israel bomb thlaknak in minung 24 an thi. Israel van ralkap pawl in raldohnak vanzam thawn bomb tlak in domi ah Hezbollah ralthuam kai sung hotu pakhat a thi. Israel ralkap pawl cun Gaza khuapi sungah nasa tak i bomb thlak an thok sal. Israel van ralkap pawl in raldohnak vanzam thawn bomb an thlakmi ah Hezbollah ralthuam kai sung hotu telin minung 24 an thi i minung 54 pawl in hriamhma an ngah tiah Gaza hardamnak hmunpi pawl cun November ni 24 ah an chim. Israel ralkap pawl i an sim dan vek a si le Israel le Lebanon karlak ah kahcolhnak kan tuah nain kan ral a simi Hezbollah ralthuam kai pawl an cangvaih hmaisa ruangah Hezbollah khuapi sung i um thlanglam hmunram cu raldohnak vanzam thawn bom kan thlak. Kan tumtahnak le kan hmuibahnak rori bom kan thlak ngah ruangah Hezbollah ralthuam kai sung i an hotu mi pakhat khal a thi tiah kan thei. Hezbollah ralthuam kai sung i an misual ralthuam kai pawl cun Israel ralkap pawl do dingah pawlkom an din tiah kan thei. Cuvekin hmalaknak an neih ruangah kan i lam cun a hlan ihsin kilhimnak la cia in raldohnak vanzam khal kan hmang. Bom kan thlaknak sung i a thitu sungah Israel do ding i thupetu pakhat khal a thi. Amah thawn a ralkap sungtel minung tamzet an thi i hriamhma ngahtu khal an um. An ralthuam retnak hrekkhat khal bom kan thlah ngah tiah Israel ralkap lam cun an chim. Tualsung minung tamzetnak Dahi district pakhat ah Israel vanralkap pawl i bom thlakmi a tla puak. Cui bom puak kuaimi sungah tualsung mipi minung panga an thi i minung 28 pawl in hriamhma an ngah tiah Lebanon hardamnak hmunpi lam cun an chim. Hi bom thlaknak ruangah Hezbollah ralthuam kai sun hotu That Thurbin khal a thi tiah kan nemhnget. Israel ralkap pawl hin dampa bal in dabawknak an fehpi. Israel le Hamas ralthuam kai karlak ah kahcolhnak khal a rak um zau. Rapthla zetin dabawknak khal a suak nawn lo. Asinain Israel pawl cun tharthaw in dabawknak an fehpi. Hezbollah ralthuam kai pawl i hmalaknak an neih hmaisa ruangah dabawknak kan fehpimi a si tiah Israel lam cun an chim. Asinain hihi a dik lomi a si. Sual puaknak pakhat a si. Israel pawl i hmalaknak an fehpi hmaisa ruangah ram hnih karlak ah dabawknak a suak sal thei. Tuvek dinhmun kan si zo ruangah kan i lam kha ral do dingin timtuahnak kan neih cia a ṭul thang tiah Hezbollah ralthuam kai lam cun an sim tiin AFP cun an tarlang. Israel van ralkap pawl in vanzam thawn bomb thlak in domi hi thla tampi a liam hnu ah Lebanon ram Beirut khuapi ah tuiṭum hi Israel pawl nih a ṭumkhatnak bomb an thlakmi a si. 2024 kum November thla ah America le France pawl i thurelpinak in kahcolhnak hrang lungkimnak an rak tuah. Israel le Hezbollah ram hi karlak ah caan tawkfang kahcolhnak a rak tuah nain Iran ram dunglam i simbawmnak petu Hezbollah ralthuam kai pawl cu bat hrim in Israel pawl in raldohnak vanzam thawn bomb an thlak sal. Hi bomb thlaknak ruangah minung tamzet an thi. Hezbollah ralthuam kai suan hotu khal a thi. Tualsung mipi nunnak liamtu le hriamhma ngahtu khal an um tlun ah acozah inn telin tualsung mipi umnak inn tamzet a siat. Hezbollah ralthuam kai pawl hi ralkap thazaang an sersuak aw, tundin salnak hnaṭuan an fehpi tum, Israel pawl an cimit tum. Cui tlun ah Lebanon ram sungah aa thup tein ralthuam duhtawk in an zuar. Ralthuampi siseh, rocket pawl an tuah tlun ah dik lo zetin ralthuam tuahnak cet zong an dip vivo tiah Israel lam cun an chim. Ka hruaimi le ka uknak hnuai ah Hezbollah ralthuam kai pawl in ukawknak an fehpi thai lo, tundinnak hrang kal ah hna an ṭuan thai lo. Asan cu Israel ram hrangah ṭihnunnak a cang thai. Dik lo zetin ralthuam an hmang thai. Israel mipi an ṭihter thai tlun ah Israel mipi an that thai. Nasa son in dohawknak an fehpi thai ruangah ka uknak le ka hruainak hnuai ah Hezbollah ralthuam kai pawl kan cohlang thai lo. An hmalakmi ziangkim kan phihsak thluh ding. Lebanon acozah dinhmun in Hezbollah ralthuam kai pawl an dawitlan thluh a ṭul. An ralthuam an lonsak thluh a ṭul. Cumi hrang khal ah ruahsannak tum bik kan nei. Cu vek i hmalaknak an tuah lo a si le ram hnih karlak ah dohawknak a suak sal lo ding ti kan sim thai lo tiah Israel ram Prime Minister Benjamin cun a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm te sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate par ah kan lungawi.